Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay ikan biag ita, ket manipod iti pagayam, a nagpailinged iti nagan a Danica. Nga iti agdama ket adda ijay Malaysia. Kastoy man ti surat ni Danica. Dear Miss F, ilinged na kumalatan iti nagan a Danica. Taga Cagayanak, ngam addaak ita ditoy Malaysia. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko apaidrama toy padas ko nga iso ti puon ken makagapo no apay nga addak ita ditoy Malaysia. Kastoy man nga rod ti pakabuklan ti amin. Ay, Densyo lakay, manganan. Anya nga ti masida baka. Ay, naglambong ak iti ugot ti kamuti kan okra lakay. Nangarami dakmetan iti sa usawan. Bugo nga pinisitak iti kalamanse. Sakto naggalip iti kamatis. So, ti pamigatan tayaw. Una yung dayta pa nagsinnaay. At itog lang arudan na unag pa eh. Kasanaw ka isumanan ti masida. Kanayon alinambong anateng nga isaw-saw iti bugoong. Di pa'y malanitan ti subil da tao. Una yun ti kastoy. Ay na. Ay kataganos tayo alakay. Saan tayo matabak nang. Agyaman tayo kit di Tanasalon at tayo nga urewan makukwarta tayo. Importante, saan tayo matalumangan amangan. Makauman no kastoy akanayon. Agun natun da tao ngam di pa'y makaraman met iti naginawa apa nagbiag. Tata, naimbag nga orasyo. Kastama kang kasal di baraw. Anya masapul mau. Kuwa tata, bisita ko man di balasang yo, ani Danica. Apay abisitam ko nakasalsalon at may o musakit na. Ni tata din siya, tiket ko sa wahin kayo, umay ko pasyaran. Ay, pasensya kan. Awan ni Danica baraw. Napari di ka bangibang nga ilay. Diyan ti ikit na. Kit no nakita kla itay tata. Impakadak pa iti sa sarungkar ko kenkwana ita. Dagulit ka mo si kasalday. Imbaga lang arudin nga awan ni Danica. Ha? Kanuang gayam. Manipod ita Isardeng mo nasarsarong karang ti anak ko Gapaw tasan ka kaya tapara kenkwana. Siya ko na mismo timang bastard ken ka. Aha? Saan ka mo siguro atulang? Nalawag mo siguro tinanggag mo, salde. Unay kayo matantatang. Apay ngayong bagayo ka ni Saldi nga awana kita dito'y balay. Diyan amin kaya't dahi nga umay mangsarsarong karken ka. Anya nga ti masakbayam ken kuana, papada mo aman nalon, kasanon to ti panagbiagyaw into nagasawa kayaon. Nasingpat ni Saldi, tata. Oho, repay singpo na amin asingpo no mabisinan kamay. Oray man kat no baknang namat amin abaknang no konsumisyon kun tumatlaang. Kay kayat kun ati manalon tatang. Nasimsimple pa iti panagbiag. Ken no man bilang da kami ni Saldi ti agkagasat. Sigurado asahanak to nga agbisin iti danana tanagagatmat. Apay naklon maon. Saan pa'y tatang? Ay, sigurado ang danik tada kayat ko aparakan ka. Anya? Da kayo ti agpili para kanyak?
Sa nabalay tapag saya atam mo pilyak para ken ka. Napintas to ti agbali na masagbaya manakaw. San lang a buksit ti mabsog. No di pa'y kapatibul sa dataw. Oh, tata din siya. Mabalin ka dito pamasyaran di balay, oh. Umay ko kumapasyaran tayo balasang niya. Ay, Juan Brian. Day talaga yam. Anya oras ka mabalin nga umay ta. Umala, agtulagtan. Umay ka. Nagatap to mo dyan na kayo, tata. Di kag tanag. Siyak ti makamaw, Brian. Masayat nga ron mo kasta, tata. Sana naatap ni Danica, Sir Brian. Mabayin la siguro kada kayaw. Gaputa muna abak ng kayaw. Isuan nagasad dyan ako no kursunadam, sir. Talaga kursunadak dyan mo, tata. Napintas gamin. Kan nagmayan ti pamagina. Ay, uwan, sir. Ay, siyempre, imala. Isuan napintas di balasang kao. Mayat ti polimika. Diyak kayat day dya, Brian tatang. Nakaperpres ko. Kasla sino akababaknangan. Nakalaslastok. Diyak kayat tikas dya agalat ti lalaki. Muray tada mo ipalastog na. Tinarigat, jagin lalastog ng awang mo paglastog na. Ay basta. Saan ko akayat day dya, Brian Ay, tatang? shh! Sana natangkin ti ulom si ka. Di nakibabayin kini Sir Brian. Umas asidig lang arodan ti swerte. Panawam ki dain. Ay, usarin man ta panunot mo. Tata, Urnusem ket tabagi maun. Sangwam ni Mr. Baknang. Agyaman nagtasinango nagdani ka. Amo, nagpintas ka talaga. ibagamon na niya ti masapol mo. Gusto ganti kat mo ah. Direct to the point. Okay. Kayat ka lang nagdani ka. Ha? Kayat ka na ikalaisan o laki di tamayat ka. Amo, nagano ti babae ngagpapatay ka niya ka. Agam nagasat ka atas si katiguro sunadak. Oh. Ay, opo. Nakaperpres ko talaga dito ya, Brian. Ay, nasurun ko. Ada ka di bagbagam ading napintas? Ay, awan, Sir Brian. Kunak, ibagamon na niya tigagaram tani. Ado pa'y ti aramidag. Aklunan na kon. Tapno ikalaysa ka adagos. Bongga ti agbalin na kalaysa na. Kumusta ti panagsarita ko ni Sir Brian? Naglastog. Panagsasaw na pailang. Sanan ang makapasa kanya. Ay, jakla kaya tikas diyak klasin ti tao, tatang. Kuray na lastog tada mo pagpalastog na kuna manen. Kasya talaga ti kababalin na ah. Jakla maanusan akasasaw iti mabayag. Tikas diya at tao. Ay, di kagbalin ang maagsi ka. Sungbatam ki din ni Sir Brian tapno bumak ng kamutain. Mamin ano mo la sumungbat ti wen. Nagado pa yung reklamo may. Uray awan ti bumakbak ng tatang numakidin na akmat iti nakaperpris ko at tao. Ay, di ka man nagbalin ang mulanglang si kadani ka. Saan anatangkan ti ulong kuna manain? Tatang. Ay, lakay. Madimat ano pilitom kit din dya anak ta amaki asawa iti di na kayat. May saka mga bakitan. Din show. Pampanunuto la ti pagsayatan dyan naktangam kontraan na manain. Kasanukat maasyanak mat ija anak ta. Ipilit mo matkan kuan at di na mat kayat. Masursuro ng tumilang nga ayaten ni Brian uray kita. Ambisyoso ka lang amin unay. Uray pati anak mo. Kayat mo nga aramatan tapno laang sumaya at ti panagbiag mo. Ay, saan la para kanya kay da? Ni Danica, ti adada mairanaw na makiasawa ka ni Sir Brian. Utak ti aramatan. Napintas to ti agbalin na masakbayan ti anak ta. No ni Sir Brian ti pakiasawaan na. Saan kat aday dya asal day. Anya ka diti maipay ko kan ka, tatad din siya. Ay, sir,
Umutang ako mano dapan nakabalin na. Ta sa kaagtay nakasalda dagak. Tano dya masakaging ga umay alawas kukuan taon din ng saldak tinaga. Iso nga min tinagsaritaan mi sir. Kasta ka ni tata? Uwan. Kakaisuna atalon ko na jay sir. Insaldak iday ta na ospital ti anak kaw. Pawanin at ipagbiyagan may no alaan dan. Okay, hindi kagda nagtata. Tatulungan ka. Agpay so sir. Wen tata, tulungan ka ko naglangaro dan. Uray saan yun abayanan ti ited ko akwartakan ka. Ang amiti may sa kondisyon. Anya kondisyon sir. Ikalay sak ni Dani kang anak yun. O niya, mayat kayo iti dayta kondisyon ko? Lakay, makabulan ng tinapalabas, manipod inyawid ni Brian ti anak ta. Ngam, di pa pimasyar dito'y balay. Wangar road. Ang mamanga no makumikom dala ka dagiti business ni Brian. Kanya ti amaw, mamang kiidimit no may dagpa siya rin ton malam. Uno inton bigat. Uno kadagiti sumarsaro no paingal daw. Ay, sapay la kumatakas tangagpaiso din siyo. Masigurado ka na saya ti kasasaad ti anak ta iti sidong ni Brian. Awan pagbabawian na tabak nang ni Brian. Magatang na amin akay kayat na. Dani ka, so di no tinagapam ha? Di mat imbaon na kamapan gumatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Apay nga itakalaso ng bat. At dalalaki man niya. Ay, agpudno ka. Anay ko, tim agad, di mo masmasan, masaksakitanag. Ay, batanak, Brian. Amok ka nagsarak na iti day dya Saudi. Saan kami ang nagsarak ka ni Saldi, Brian? Nagawin ang kadagos, kalpasan ti pa nag-grocery. Di kagkam kamali, Dani ka. Tasaan la day tatilak angam numadok talak ng dalalakin. Dani ka, mangtad ka man iti arak. Darasan, When Brian, mabit lang. darasan ti aggunay. Di ka man agmikki-mikki. Ato yan ti arak ko. Ay, unay abayag mo. Ay, Ay ko, Brian, gusto ko man. Anya lang unay ti basol ko kan ka. Kanayon nakmat na tungpahan kan bugbugan. Damagampay lang ay. Malas iti biyag ko. Manipot ididimtang ka. Kanayo na ka maabak iti sugal. Iso day tatirumbang ka, buisit ka babae. Awang sir-sirbing na sawa. May sapay man. Austin, Brian. Ay, Kitaan nyo ti bunga ti aramid yun, tatang. ako Nadidak ko mapinilit idi ang makikalay sa ni Brian. Saan ko magasto'y tinagmanagak? Kakasya ka bugbugbugan ni Brian. Tunggal sumangpit anaabak iti sugal. ayok day jay ataw. Ay, idarom ko day jay ataw. Ay na, kunakto pa saan ang mapagtalkan day jaya tao. Basol mo ti amin din siya. Basol mao, ambisyoso ka lang amin unay. Ay, anya nga ita tinagbanagan ti anak ta. Ay, agsagsagrap iti kinaambisyoso. Kunam apagsayatan na, ngam saan matapakay rubuan na gayam. Anak kaw, pakawanan na ka. Diyan mo amo akas to, iti pagbanagan ti amin. Iti amok tagbalin ananam ay ti biyag mo iti sidong ni Brian. Ang saan mo gayam ta demonyo mo day dya tao.
Sinurot nak idi ni Brian iti balay dagiti dadakkel ko. Nagkari adinan ulitan pa iti panangkabkabil na kanyak ngem jakon si Murot a nagawid kenkwana. Imbagak ajak pulos inayat daytoy uray nakikallay saak kenkwana gapu ta nagtungpalak laang idi iti kayat ti amak. Manipod idi tinakmetten sinublianan pay banag a nakaragsakak. Tinulungan nak ti maysa akasinsin ko kat inpagnak dagiti papeles ko. Agliman atawan ko ita dito'y Malaysia. Nadamag ko nga addamoten kadandan na ita ni Brian. Jakmat ni namnama nga iti kaaddak dito'y Malaysia kat agsabat manen ti dalan mi ken ni Saldi. Sigun kenkwana baro pay laeng nga agingga ita gaputa syaklaeng kano ti babae nga inayat na. Miss F, dawatek man ti kapanunutam no anya ti rumbang nga aramidak. Iti may kadwa agundaway agar aramanen ni Saldi. Ket mariknak nga agayatak met kenkwana. Ngem maamakak taamangan no adda ibaga ti sabali a tao. Nang runa ket nagkasar kami ken ni Brian. Ditoy ko nagibusan toy surat ko ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Danica. Ken ka pagayam, Danica. Nuti kunam katipan nakiasawa manen, panagkunak kat awan parikot iti dayta. Nakunamet nga adan kadandan na ni Brian. Ken maysa saan mo met nga inayat daytoy. Awan met anak yo. Saan mo apanunutan ti ibaga ti sabali a tao. Ti importante ita ket noan niya ti pagragsakam. Manon atawan asaan kayong agdandan na kani Brian. Manumetten atawan anagsina kayo. Mabalin yon tumetten nga ipagnati annulment tapno makapagkalaysa kayo kani Saldi. Nalabit ada kayo kani Saldi ti agkagasat. Alakastan pagayam Danica ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan Amegan, Manipud, Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin awatem pay man tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ditoy a programa. Kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan Amegan. May saakmet kadagiti rinibo-ribo an ayat adumdumngeg kadagiti drama ditoy YouTube. Ket pagyamanak unay numapili yumat nga idrama toy surat ko. Kinapudno na saan asyak wenno saan atibiyag ko ti pagtayakan ti innak istoryaan ita, no di ket tibiyag wenno padas tinasinged agayem ko. Inpakadak matkit di kinkwana ti panangisurat ko ket inmanugot mat daytoy. Kayat namat lang kano amang ngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ti biyag na. Ket patsek ken mamatiak apakaadawan daytoy iti adal ken mangtedliwliwa kadagiti padami adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay.
kasta, agayan ayat kayon iti dayja a Janwin, Alison? Wen Megan. Isumot lagaya makasla naragsak ka akanayon ah. Ha? Blooming ka pa'y akanayon. Nakalawlawag tarupam. Ay na. In love ka man gaya man bes. Ang amnay. Kita ama, saan mo ko mga itad amin a panagayat kan panagtalak mo iti dayta lalaki. Ngamin, saan mo pa'y unay ng amam mo. Maawatam tumat siguro ti kayat ko asawa na Alison. Wen best. Kinapudno na. Adalat tabutang ko. Nang runag at ada iti adayo ni John Wayne. Gapo iti trabaho na. Ngam sapay kumaat. Tadinan tumat aramiden tikas iti inarami ni Norman idi kanya. Sapay ko mabes. Angam sigurado ka din iti reknam ken kwa na. Kayat ko asawan, talaga ka di nga isun ti kunkunada adawan. Ah? Mabalin siguro kasta best. Amangan ngamin no agaram iti sabali no agpakipot akpailaang. Iso nga inaklon ko na dagos. Sayang mat no sabali a babae iti mang tagikwaken kwa na best. Ada good news ko, babe. Oy, anya day ta babe? May sa kadagiti napili, ama destino di tabagyo. Oh? Ay kat nasaya at ano kasta babe? Una, kanayan tanto nga kita. Mabalin tanto pa yung tiagden na. Anya? Isuntumot lang titurong na, sana ya. Ah? Alawanan. No iso ti ko nam di iso. Kailiw ka una yan, Alison. Magagaran ako una yan na mga rakop, kan mangagagkan ka. Ay sus, mangrugi ka man ako na akong Janwin. Pudno mo ti pagpagak. Numabalin lang ko maguyudok tel daw. Aramidag. Iti kasta, makita kan mga rakop kan, babe. Anya? Nakaado ka manan ako nak Janwin. Mala, asikaswam kit din dagiti rumbang nga asikaswam dita. Idi kasta, awan to ti agbalin a parikot, inton madanon ti pan na kay transfer mo. Ay, makapaburyong matikas to eh. Kasla kayat ko ti rumwar ah. Awagak man kit din ni Alison. Awisak ta rumwar kami. Ne, naglukon? Di na matsumbatan ti awag ko. Awagak pa'y man maminsan. Na, talaga di na sumbatan. Naglukon da dya babae. Ne, naka-online mo't. I-chat ko man langan. Hello, bes. Busy ka kadi? Maburburi ngak ngamin. Rumwarta ko ma. Intag kapi. Ada ita. Naisend kon. Nag-reply mo tadakos. Hello, bes. Sorry ha. Kadwak ngamin ita ni Janwin. Adda kami dito'y mall. Agbuya kami iti sini. Bawi ak next time, okay? Text you later. Ay, nako. Isumat lagayam adi na sungsung-batan ti awag ko. Agkadwada man ang gayam iti dayja Janwin. Agmano ak papa? Kasyan na ka di Josie ha. Agtugaw ka. Ha? Agtugaw ka ko na. Kahit ka kasarita. Sige papa. Sa din ti nagkapuam. Narabyan ka man. Kwa papa. Rimor kami ka ni Janwin. Nabayag kayo matan nga gaya na et saan ka di. Wen papa. Kinapudno na. Umada ni manan ti anniversary mi. Kat panggap mi ti ag out of town. Apay no yung bagamon kini Janwin. Tadumanon dan. Iti kasta. Mapagsasaritaan matan. Ti panagkalay sayo. Kwa papa. Panagkunak kat nauston kayo matan iti tawan. Malaksin iti ita. At damat na natalagit at trabaho yo. Kanya pa lang tururayan nyo. Mapapanan ti tawan niya. Saan kayon nga umububing? Kinapudno na. Saan mi pa'y napagsaritaan day tabanag, papa? Anya? Ngam di kay matanagan.
Ibagak to ka ni John Wayne day tabanag, papa. Rumpang na lang. Ngamin, naala sa kita hindi lalaki kin babae. Ngagdenden na asan pa yan nagkalaysa. Papa, Sa payagpada kayo at adal. Kanyang tulayan nga itikunayan nagititata o makamam mo. Ken makakitkita kata kayo. Nang runa kata kami anagan kayo. Isong ipagam kini John Wayne, tagkalaysa kayon iti kabitan a panawen. Megan iha. Sigamat gayam. Kunakit din no nagsubli ni Allison. No kasta awan ni Allison, anti? Awan iha. Kapanpanaw na lang. Sinukon ni John Wayne. Ang out of town da ka no. Apay, saan ka diyan nag-text kan ka? Ay, kwanti. Kinapudno na, jak na ibagakin kwa na dumagasak ita dito'y balayo. Ti amok ngamin kat saan arumwar. Ay, kat mo nagkapay iha. Umay ka, tagkapi kapay. Ah, sana nanti. Inton maminsan tulangan. Adapi ngamin napatag apapanak. Kasta ka di? Wananti. Agsubliak tulangan inton sumangpat ni Allison. Ala, sikati makaam mo iha. Sige, anti. Patuloy kon. Sige, iha. Happy anniversary, babe. Happy anniversary, mat, babe. Dua tawan tamatan nga gayan ayat ita. Wan nga ron. Nagbital daw sana ya. Kasla ka ano lang hindi agar-ara magpailangkan ka. Kunak nga ron mawan namnamak idikan ka. Ang nagasatak. Tasyak tinaklon mo. Kaya't agyaman ak unay ti pamatag. Ken panakawat nga ipapay mo kanya. Itilas untid tuwatawan, babe. Awan na nyaman na, babe. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Amom na ita. Ba nagapagyamyamanak iti kasta unay, Allison? John Wayne, Aday bagam? apay nagkalay satan. Iti kasta, agdan natan kas pudpud no nga gasawa. Pasensya kan. Ngamawan pa ngamin umdas ng ornong ko. Para iti day tabanag. John Wayne, saan ba taparikot dayta? Siya kung timakamo iti amin na magastos. No lakit dita umanugot ka nga kalay satan. Wah, nakababayin matkan ka ha. Siyak ti rumbang nga gastos. Tasyak ti lalaki. Sana bale. Manibot ida. Agur orno nga kon, babe. John Wayne, Wen, ikarik na ta. Umay ka man kiti. Nakapimpintas at talaga to'y mabiyak. Makapamauyong ti kinapintas mo. John Wayne, I love you, Allison. I love you too, John Wayne. Ne, ang damat kayam upload ni Allison. Nagpintas na gito'y aladawan. Hagbagay dalaunay ka ni John Wayne. Dua atawan matan ti relasyon da. Di na pa'y lang aron agkalaysa. Iti kasta, maandaan kami matan iti apo ko. Bumakbaket kan lumakla kay kami ka ni Roberto. Isuanas kan la nga agpamilyamat kumantika kay Suna nga anak mi. Panagkunakit na singpat mat ni John Wayne. Awan mat ti makita ka madi nga ugali na. Oh, Allison iha. Ada ka matan. Kunak man no inton bigat pa iti panagawi diyo. Agmano ak mama. Kaasya na ka ti Diyos iha. Boy-boyaag man na gito'y ladawan niyo kani John Wayne iti Facebook. Nagpintas ti panakaala na. Bagay kayo iti nobyo, miha. Apay no, mama, apay akas na nalida ika iha. Kan apay ngagmay-may saka si mangpet. Sa dino dayan ti nobyo, apay.
Ada ka di manan sa anyo ang nagkinaawatan ka ni John Wayne? Kwa mama. Awan. O sige, panawan kayon ditoy. Nabanog ak iti biyahe. Kaya't konti agin na. Alison iha. Awan rin mga pagdanagan yung mama. Okay aklaang. Ne. Kanya nga tati mapaspasa makiti anak ko. Naidarasa mati pa nag-awid na. Apayakas lang naliday mati anak ko. Ay, amang ano nagapadaman ka ni John Wayne. Bay aklatan. Mamati ak ama urnos tumatlaan. No anyaman ti saan da nagkinawatan. Agpudno ka man kanyak, Alison? Anya ti pudnok kan ka, Megan? Bes, itay pa'y adi ka matagtagari. Ada ka di parikot? Awan ba't best? Makapaikawa mo ti kinaulimak mo agmanmaneho. San ka matasigo da kasta ah? Tila madmadlaw mo mat, Megan. Kabisado kan, Alison. Amok nga da parikot mo. Ibagam no niya dayta. Iti kasta, malaganan mo tirik nam. Si sasagana ak adom ngag, bes. Awan kunakmat. Jak mamati nga awan. Ni ka di Janwin? Apay, anya ti naramid day dya lalaki kin ka, ha? Ibagam ko ma, iti kasta sa anak nga agpugpug tulatan. Megan. Kunak tupay ka. Saan ka makapaglibak kanyak, Alison? Apay ka di, ha? Anya ti parikot? Nagapa kayo ka di? Damay sa Facebook account ni John Wayne. Kat nabasa kami nagiti kalungkon nga aramidan. Ano ang mama iti ka-chat na iti na nga account. Iti imbagak kan kwa na. Iso pa iti andaganas na mga ipagagsina kami. Anya? When Megan, agsina kami kanon. Kaputaman na kibiyangak kano a klase ti babae. Ti awanan bain a lalaki. Kunakit din no nasingpat, ngam saan matgayam? Saan lang nga dahita? Anapay nakita ka resibo ti hotel, iti wallet na. Anya? Tsaka mo ti aramidak best. Mariribo ka na kunay. Nagsakit. Nagdagsan ti barukong ko. Kasladsyakon ka balan nga ito. Nanti sakit ang marikrik na. Amelia, Apay, Roberto. Kaslada birbiro kam. ni Alison, sa dinotel na. Ada ba't iti silid na? Apay ka di? Nakasaritam ka din? May papaniti niya, Roberto. Natlaw kong amin ti kinaulimag na kadag iti napalpalabas ng aldaw. Saan ba tasigo ta kasya ni Alison? At samat parikutan akta. Ay, nadlaw ko matday ta, Roberto. Dinamag ko na niya ti parikot na. Gam, kuna namat nga awan. Nabannog ka no lang iti trabaho. Iso akas jay. Mamati ka ka di akasta, Amelia. Ha? Dakil tihatap kong adtamanan madingay na rabit ni John Wayne. Roberto. Saan ngagpupok lang iti silid na tinakta? Nawan kalukwan nga narawid day tiya lalaki. Ha? Nukas jay asan ang matagtagari tanakta. Amuklatan anagapa damanen. Nangruna nukas tagagbaymay sa iti silid na. Kas makita mas, awan ni John Wayne. Manon nga aldaw, asan ngay may dito balay. Bayam, nakasaritak tumanan ni Alison, Roberto. Apay ano asino pa'y ti agay ayat itinapod no. Katiso pa'y ti kanayo na masaksakitan. Apay akas lang maulit man ang tinapasamak kada kami di ka ni Norman. Nagsakit. Nagsama panunutan. Kastoy ka niya talaga tigasat ko. May papan ka na ayat. Ipapay ko matami na kabalak. Tapno may pakitak tinapod no panagayat ko.
Nga mapayakas na pakurangan pa ilang ni John Wayne. Apay. Alison iha, lugtam ko matiri daw. Pag-aasim. Kasalita na kami ni Papa. Alison, lukat ang dito eh. Denggan na kami kumaman. Bye-bye, andak pa ilaan ko, mama, papa. Kaya't ko tiyag may maysa. Ngam iha. Didak pa kadanagan. Okay, aklaan. Kumanot ang kanti ulom. Luktam dito eh. Kunak may. Papa, please. Kaya't ko tiyag may maysa. Ikandak ko maitigundaway nga agpanunot. Please. Hay, grabe mat day ta, Janwin. Jak matukod a panunutan. Grabe mat gayam ti panangluko na kin ka. Megan, Awanan ba inday dya lalaki? Awanan modo? Agasem? Si kapay gayam ti makakaadda amang baybayad kadagiti bills tunggal rumar kayo. Ultimo panggas na si kapay ti agbaybayad. Nagpuskul mo ti rupa na. kinapudno na. Itilas unti do atawan a relasyon mi. Saan lang anam na minsan. Uno nam namin do. No dikat namin adun adaras anatiliwak. Itidah mo. Tumaw dawat pa'y matiti pasensya. Agkarkari adinan ton ulitan. Ngam, ulit-ulitan na matlatangar aramitan. Okat, anya ti plano mi ta, bes? Tsaka mo, best. Kaya't kunti makiwin na suwaskan kwa na. Ngam kasla jak mat kamaalan. Ngamin, ay ayat agunay ni John Wayne. Nga uray agdadata aluklukwan na kan, kasta ka di? Anya nga tanoy kak pa iti maudi agon daway. Bes, di ka kumamot agbalin a martir. Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong? Napintas ka mata. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Kasyam kumamot ti bagim. Megan, Jak amo no niya ti ibagaken ka. Anya ngay nga rod kat si kamat ti masaknan. Narigat mo't adiktaran ka. Bagim day ta, bes. Iso si ka nga rod ti makamong agdesisyon. Kat sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyam inton mauding aldaw. Nukasta, okay kayon gini Janwin, iha? wen papa. Asayat mo't nga ron, nukasta. Kung naglakit din sana na marunos ti may papan nga kayo. Day tamat nga rod ti amok papa. Ngam nagkarimat ni John Wayne nga agbalbaliwan. Kat di nanton sublian pa iti agbabae. Iha, di mo kumaitad amin na panagayat kan panagtalag mo kini Janwin. Mangibati ka ba tayo, iti para iti pagim. Papa, Asayat mo't nagbalbaliwan tinobyo. Ngayon panakunak, imposible mapasamak data. anya. Isang itapay lang, sa kanamon dagiti mabalay na mapasamak. Saan mo't kiti nga amin? Ngam adda dagiti babaero, ana itulangan kadakwado ti kasta nga ugali. Inarami ta na bisot ag babay. Apay, di mo ayaam mo at ipanagbabae kat maiyari iti may sa asakit asaanan ang maagasa? Papa, Sapay ko ma, pasana kasta ni Janwin. Ngayon gayam, imbagam ka din kenkwana at imbaga ken ka. wen papa. Iiso na lang ta. Awan kanupay urnong na. Agurnong kanupay. Iti kasta. At agastusan mi nga agkalaysa. Kitam? Makitam na ta pa nagrasrason na? No talaga nga ayatan na ka, kat interesado ang mga ikalay sa ken ka, mga ramid iti pamuspusan. Papa, Ibagam tuman, tagsarita kami tinopyo. Saan ngagbaling kanyak ti kasta? nagkari ka di mo ulitan pa iti agbabae. Nga manyaman at dayto ngay narabid mo, John Wayne. Alison. Manyaman at dayto yung resibo nakita kiti wallet mo, ha? Kat duwa pa'y gayam ti cellphone mo. Kat nagaramid ka man iti baro a Facebook account mo. Agasan man nagita kinaado ti babaya ka chat mo. Saan lang nga dayta?
At apay lamo-lamo aladawan nga isisend mo kadag iti babae. Talaga kanya di ka nagbalbaliw, ha? Apay ngamin napakibiyangam amin dagiti kagawa, Alison. Di mo ko mangamin pakibiyangan dagiti abanag. Apay, Janwin. Apay, akas na ti araramidam kanyak. Anya launay ti basol ko kan ka. Araramidag mati amin. Tapno agbayag ti relasyon ta. Namsik ka matamis mo ti mang daddadaal. No namin ano ka na pinakawan. Nga maulit-ulit ang matlata. Nagdrama ka man ako na Alison. Nawaya ka mangisina kanyak no rita ti kayat mo. Jack kayat ti adu a drama. Awanan ka itibahin. Namaklan ka, babaero. Awan pa nakakontento iti may sa babae. Ay kat, basol mo ah. Amom lang aro din nakastuyak. Ngam subya-subyan nakpay lang. Janwin. Jack man na mo. Ay ayatan kamat iti kunak. Ay ngam pasensya ka na. Ngamin, talaga Jack makontento kan ka. Gat no nauma kan. O, agsina ka na. Janwin. Wen, agsina tan Alison. Panagkunak ket awan ti papananda ito a relasyon ta. Ken may isa. Awan planok ang mangikalay sa kan ka. Nawatam. Gusto ko man dito pa nagsangsangit mo, Pins. Kita mo, limlimtagan dagita matam. Megan. Saan na rumbang asangitam tikas dya lalaki? Saan lang ani Janwin ti lalaki dito'y lubong ko nakmanan? Adupay ti masarakam dita, mas natataar ka na singsingpat. Patsak ang makabiro kan tumat lang iti lalaki ang mga iwan kan mangipatagkin ka iti naputno. Panagrik na katawanan ganas ko nga agbiag. Anya? Hoy, anya ka kadi Alison? Di ka kumamat agsaw iti kasta. Laglagi pa nga adu kami ang mangipatpatagkin ka. Nagsakit, Megan. Sobra sakit. Ngumumla ko manok ka sa ti kinasakit na. Inayat ko ni Janwin. Nga maliwala lang gayam kan kwa na. Kas na matudog ti puso kiti sakit na. Jaksan ka baalanda ito ya marikrik na. Di mo itulok ang matadaal ti biyag mo gapulang iti day lalaki, bes. Saan mo deserve dayta? Ipakitam kit di anapigsa ka. Ipakitam a lumaban ka. Ipakitam a kabaalam ti agbiag nga uray awanan ni Janwin. Dayta ti kasayatan nga aramidem, Alison. Miss F. adda mabalin ti pamilya da Alison. Magatang ken maala na amin akay kayat na. Nasingpet dagiti naganak ken kuana. Di adal, napintas, nagaget, nasingpet ken adaan prinsipyo abalasang. Agmay sang anak. Panagkunak ket adda aminan ken kuana aberberukan ti maysa a lalaki. Isu nalaeng taagpada kami met nga awan makuna agasat na maipapan ken ayat. Aging gaita ket agpada kami paylaang abalasang. Adda kami ita dito Spain nga agtrab-trabaho. Panawan tulangan siguro ti makaibaga no addan tuman lalaki a masarakan mi amang ipaay iti napudpudno nga ayat. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Megan. Ken ka pagayam Megan. Sapay kuma ta iti kaaddayo iti adayo, masarakan ti gayam mo ti linak ken kapya iti kaunggan ti puso na, ket aglunit ti nasugatan a puso na. Mamatiak, nga iti saan nga agbayag ket masarakan nan tumetlaeng ti lalaki nga agayat ken kuana iti napudno. Nga isunto ti mangitungpal ken kuana iti altar. Kastameten ken ka pagayam Megan. Nagasat ni Alison, gaputa at dagayam na akasken ka akanayon amang palpalagip ken mangipatpatag ken kuana. Kadag iti amin a babae a makapadpadas iti kastoy a sitwasyon, saan nyo ko mga itulok ti kastoy a pasamak, saan kayo ko mga agpakamartir.
Ngamin, ti babae katrumbang nalaang a respetuan kan ayatan iti napudno. You deserve much better ako nada iti English. Alakastan pagayam Megan, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Vilma, manipod probinsya ti San Gabriel, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingid na kumalatan itinagan nga Vilma. Pagyamanak unay numapili yumat nga ibasa kan idrama tuy surat ko. Miss F, ni James ti umunang ayat ko. Gapu agin inayat kami, nagkalaysa kami nga oray sa anak pay analpas iti alalaek a kurso. Ngamin tuloy kumatlaang tinagadal kalpasan ti panagkalaysami. Makunak anaragsak met ti binangon mi a pamilya. Naaddaan kami iti duwang anak. Ngem dimteng ti maysa pasamak ajak ni namnama. Katapno nalawag ti amin, kastoy man nga road ti pakabuklan na. Vilma, anak. Da kayo magkayam, tatang. Gusto na itan. Adon tinainom mau. Bayan da kumala ang tatang. Kaya't ko lang iliw-liwag ti amin. Kaya't ko malipatan tinaramid tawanan bayin nga sawag. Nuag sakit ka, di adada nakatawaan na kati asawang kunti babae na. Nagsakit, tatang. Nangruna no awan kanton. Awan no mas pingiti kinasakit. Awan da mo ka nagkurangak. Tapno'y sukat nak ni James. Tinasakit pa eh. Mismo ako marimi. Tinangisukatan na kanya. Karang ganjang day jaya Joyce. Ay nalipatan mo na dyan lalaki. Ipamaisam ti agtrabaho, kan panunutam dagiti anak mo. Nalaka lang ay baga ti kasta tatang. Ngam narigat nga ramidan. Kahit anyat kahit mo mapasamak. Mabukaw ka dito'y lubaw. Mapasamak na ita. Di katawan tunday jay James kanti babae na. Kahit sigurado nga alayan dan taon dagiti anak yaw. Anya ti amaw, amang ano agbalinto anaulpit ti babae na kadagiti anak yaw. Saan? Saan tatang? Yak to pulos itulok nga mapasamak na ita. Kano di mo kaya tama pasamak. Husto nga rodan ti panagin inom mo anak mo. Panunutem ti masakbayan dagiti anak mo. Patya kadagur uray anapintas agasat kada kayaw. Sabong para itinapintas ang manager ni. Wow! 3 red roses.
Para itian niya daytoy, Alex. Agar-ara mo kakadikan niya. Ako nak, nga di pa lang nga da pa naggustokan ka. Ang baro ka. Idinto ta siya kat adan asawa kendo ang anak ko. Lino ko na kati asawan. Nagsina kayon. Iso na wayakan. Awan parikot ka dagiti anak mo. No lakid di tay kanak iti tsansa. Nakasaganak nga agbalin ang nasayat nga asawa. Ken ama dagiti anak mo. Saan kan tulokwan? Di kan tulumdang iti denak, Vilma. Alex. Pangasim. Ikan na ko may ti tsansa. Tapno may pakita kan may panagnag ko tinapudnong apanagayat ko. Oo, at tipay tiin na po'y kan masida, Ronnie, anak. Agyaman nanang. Naimas tin luto yo ah. Saan asyak tinagluto iti tayta? Naimas ah. Tay adim tinagluto. Ni Vilma, Mayat. nagapuak ngamin iti ayanda itay. Iso nga inted na dagita amasida. Ket kumusta ka nung tigabsat ko, nanang? Panagriknak kat naragsak matjay ati manakaw. Talaga siguro nga isudan kin ni Alex ti para iti tunggal maysa. Agdwa atawan damutan nga agdandan na. Kat kasla nasaya at matilangan-langan da kas agasawa. Bukas ta talaga nga awan ammo tigabsat ko. Ha? Apay, adda ka di amo amadingar aramidan ti bayaw mo. Ni Alex? Uwan, Agpadadamat lang ka ni James. Babayaro mo lang tayo dyan tao. anya, Wala nang. Pud no tibagbagak. Luklukwan ni Alex tigabsat ko. awanan kay tibain, Alex. Apay ngagsipat ka ngay. Daytoy pay! Vilma, apay ka di. Awan niyo ti basol ko. Apay nga sipatan nakmutan. Di ko namini. Di nagtupaldaangan. Di nagtusukatan. Di nagtulukwan. Talaga matasaan. All bad! Kuston, agulong ka na. Amukon ni amin, Alex. Kaopisinaan na mismo ti kabsat ko, ti babaem. Ha? Apayan na aramid mo ti kastikan niya. Danggan ako na, Vilma. Agpalawaga ka. Ayop ka. Awanan kay tibayin. Anya ti nagkurang tapno aramid am ti kastikan niya. Anya. Anya ka day kinapasamak iti inam, apaw. Pirmi abara ni mami, lolo. Papainumak iti agas ti gurigor, ngam di namat kayat nga inuman. Umay kukumayaban ni lola, jak ngamin ammo ti aramidek. Anya, ay una yan ti inayaw. Apay napanan ni Manong Mau. Napan iti pagadalan, lolo. Ay, sa payawan pala ni Lulam. Nagudong ngamin itay bigat. Lolo, anya nga iti aramidek. Madanagan nak ka ni mami. Isu siguro akas din ni mami, tangamin, nasaktan iti kastaunay, gapo iti inaramid ni Uncle Alex. Ay, Lolo, tulungan tayo kuman ni mami. Please. oh, anya, kumusta ti Ricknam, ading ko? Man, Papiksaon ti paginakam mo. Kanayon mo ko maalaglagi pa iti anak mo. marigrigatan akon mano. Apaya kastoy. Apaya kanayon da kalukwan dagiti inayayat ko. Sa anak mat analaad a babae, tapno pagay ayaman daklan. Nagayatak mat itinapod no. Awan kin ka ti parigot ading ko. Sababay man nga klunan, ngam talagang adadag iti lalaki asaan ama kontento. Oray naramid mo amin para ka nakwada. Iswa panunutom latan na kita anak mo ading ko. Nasapulan da ka. Tinas ngagbalin ka natibkar. Iti kasta,
Malasatan dagiti pagdaldala ng mapanlubok kita. Yan di mo liplipatan, ti kumamang, kan kumararag iti na marswa. Daytoy ang kutsilyo. Juan, daytoy ang kutsilyo ti Mang Solbar iti parikot ko. Tapno malpasan ang maminpinsan ti panagregregat mo. Pakawanan na ko. Nakapoy to'y inayo. Iso agibusa kunti kinakapoy kan regregat ko. Magpinita ko sila, mami! Ibatang tikot sa iyo, Carlo. Saan, mami? Diyak ibatan! Itadyo ka na! Ikan mo kanyak ko na! Anay! Mami! Carlo, anak ko, nasugatan kan. Agdardaran ti ma'am. Sorry, anak. Sorry. Diyak inggagara masugatan. Uray, masugat ako, mami. Basta saan kayo mapukaw kada kami ka ni ading ko, Christine. Takasano kami langan, awan kayo. Carlo, anak ko, pakawanin na ko mo. Di mi kabalan ti agbyag. Nawan kayo, mami. Ijay kayo ka di balay da Vilma maturog ita, nanang. Wan, anak. Awan ngamin kadwa dagiti kakanakam. Sa dino ngamin ayat, ayan ni Vilma. Adda kano conference da ije Manila. Talo nga aldaw damot kano ijay. Ay, naimbaglagan ta nagpanunot ti kabsat ko. Kamo dyanan na. Nagsublimit lang ti sigod akababalin na. Wan nga rod anak ko. Ay na nalaos ti panagyaman ko iti na marswa. Kat mamati ak, ama ikan na iti nasaya at amasakbayan dagiti anak na. Talaga din ko. Ada award mo iti panagtorpos mo iti kolehiyo? Wen manong, syempre, saan lang abasta award? Siyak, ti magna cum laude manong. Ay na, maragsakan lakit din ni mami iti daytang ipadamag mo kun kuana, ading ko. Di mat iso ti kayat ta saan aya manong? Ti maparagsakta ni mami. Wen, ngamin, isukat may sa pagwadan nga ina. Itilikudan dagiti rigat kan panubok ang nagdalanan na. Ingkarigatan na ti bimbangon. Ket ita, magunod ng tibungan dagiti rigat kan sakripisyo na. Anya, agyan kami pailang ijabalayaw, hunam Vilma nakaw. Wan ko matatang, da kayo kininanang. Iti anya agapaw. Dagiti man apuyo tatang. Ikuyog da ka nung agbakasyon ijay Japan. Ay, ay kat, nasaya at ano kasta nakaw. Nakigtutak nga rod, idi ibagbagada kanya, tatang. Biglaan nga min ti panang schedule da iti a panagbakasyon mi. Mano ka din ngal daw yo kunam. Makalawas ka no, tatang. Ay na. Nagasat ka talaga ka dagiti apo ko, may anak ka. Manipo, di da danakem da. Di da kay ni ka niti pagsakitan ti ulom. Di da kay ni ka niti pagparikutam. Pudnoon ay day tatang. Puro pagragsakan kan pakaidayawan ti inted da kanyak. Ba nag-apagyamyamanak unay itinamarso. Nang runa ni Carlo. Inispal na ti biyag ko. Ididandanik gibusan ti bukod ko abiyag. Gapo ka dagiti panubok a pagdaldalanak. Amoyo tatang? Kontento akon itibiyag ko ita. Awan man asawa. Ngam di. Adamot dagiti managayat ng anak ko. Kan siyempre, adda dagiti man nakaawat adadakkel ko. Kan ti kakaisuna, akabsat ko. Pasablogan na. Ay! Agpaiso matatang.
Ita Miss F addan pamilya ni Carlo ket addada ita ijay Japan. Nimet Christine may sa nurse ijay Dubai. Alalaan nak ti anak ko ijay Dubai tapno ijayak kanumetten nga agnaed. Ngem adayo nga maskay kayat ko ditoy Pilipinas. Pagyamanak lattan gaputa nakaturpos da iti panagadalda. Uray agmay may saak anang isakad iti panagbiag mi. Nagtalinaad matlatta ti respeto kan panang ipatagda kanya kas inada. Miss F, kayat kumanlaang nga alaan ti atensyon dagiti padak anaganak adumdumngeg iti daytoy agundaway. Mapaay kayo man kan ayat, diyo ko mabaybayan dagiti annakyo. Iti amin aparikot, iti amin arigat, iti amin a sakripisyo kan panubok iti biag, isuda ti ragsak, isuda ti liwliwa. Isuda ti amin asungbat tunggal sakripisyo dagiti nagannak. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang iornos, para iti pannakaidrama, tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Vilma. Ken ka pagayam, Vilma. Iti amin na panubok ti biag, adda agururay anapintas amasakbayan. Nulakit di taagbalin tayo anatibker, amang saranget kadagita a panubok. Kang runaan ti amin, ti panagkararag tayo, kat dawaton tayo ti panarabay ti namarswa. Ngamin, iti likudan dagita arigat kan sakripisyo, adda agururay anasayaat para kada tayo. Alakastan pagayam Vilma, ket pagyamanak unay, ting ka pa nang ibinglay, itipadas mo, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.